Hola, buenas, mi nombre es el Vladi, soy de la banda Ají Chileno y nada, pues le quiero desear un feliz aniversario al Centro Cultural Juan Stay, que cumple 2 añitos, así que sigan apoyando la cultura, que esa es la clave, yo creo, que para crear un mundo mejor y nuevo. También hacer los llamados a todas las personas que nos cuidemos, sobre todo en Puente Alto, que son una de las comunas más grandes de Chile, si es que no la más grande. Cuidémonos, no salgamos a la calle solamente si es necesario, usemos mascarilla, lavémonos las manos y nada. Cuidémonos para que esta pandemia no derrote al pueblo puentealtino, que tiene más corazón y aguante que la cresta. Así que esto es Ají Chileno, mi guacho. Ahora mismo mi voz llega a millones de seres en todo el mundo. A millones de hombres desesperados, mujeres y niños. Víctimas de un sistema que hace torturar a los hombres y encarcelar a gentes inocentes. A los que puedan oírme les digo, no desesperéis. La desdicha que padecemos no es más que la pasajera codicia y la amargura de hombres que deben seguir el camino del llevar por los ritmos humano. violentos. El odio de los hombres pasará y caerán los dictadores, y el poder que le quitaron al pueblo se le reintegrará al pueblo. Y así, mientras el hombre exista, la libertad no perecerá. Tiene bastante odio para poder luchar. Donde salgo a la calle y me pongo a pensar que estamos en un infierno, ¿cuál será la realidad? Este es mi mundo que no he podido cambiar. Tiene bastante odio para poder luchar. Donde salgo a la calle y me pongo a pensar que estamos en un infierno, ¿cuál será la realidad? Esto es Ají Chileno, mi guacho, dando la cara desde siempre. Ya, Ají Chileno, bro. El político típico sigue haciéndose más rico, mientras el pobre la llega sigue mandando en micro, moviéndose en la mierda que lo caracteriza, mientras el poder económico al pueblo idiotiza. El político en casa con todas las comodidades, mientras el pobre Simone luchando por las ciudades. El político preso en cárcel privatizada, mientras que el pobre ven gana para arriesgar toda la vida. TVT censura, turcas. Pagamos más impuestos y cada vez menos pensión. Si la salud en Chile es mierda, farmacias, FPs, todos juntos, coludidos. Cagar al pueblo en Chile está permitido. No vas a utilizar, no vas a utilizar, no vas a utilizar para progresar, no vas a utilizar la necesidad. Yeah. No vas a utilizar, no vas a utilizar, no vas a utilizar el obrero para progresar, no vas a utilizar la necesidad. Ají Chileno, mi guacho. Reinos del mar trataron de construir un imperio criminal con comandos, pecadores, morbosos. Muévete al ritmo de la rebeldía, bro. Te muestran lo que no es. Quieren dictar. ¿Cómo? No vas a utilizar, no vas a utilizar, no vas a utilizar el anhelo del obrero para progresar, no vas a utilizar la necesidad. No vas a utilizar, no vas a utilizar, no vas a utilizar el anhelo del obrero para progresar, no vas a utilizar la necesidad. A quedarse en casa, hermanito, porque la salud en Chile, lamentablemente, no es la salud que uno espera para enfrentar una pandemia.
Renuncia Mañali, renuncia Piñera.